Doğanın mücevheriyle tanışmaya hazır mısınız? Jeweled Beetle, adeta cam kırıklarıyla kaplanmış gibi görünen inanılmaz bir böcek türü. Bu böceklerin en dikkat çekici özelliği, ışığı yansıtan parlak kabuklarıdır. Kabuğundaki nano yapılar, ışığın kırılmasını sağlayarak bu eşsiz parıltıyı yaratır. Bu, bilim insanlarını bile hayran bırakan bir doğa harikasıdır. Parlak kabuklar sadece görsel bir şov değil, kamuflaj olarak kullanılıyor ve yırtıcılara karşı koruma sağlıyor. Cam gibi parlayan bu böcek, doğanın ne kadar yaratıcı ve şaşırtıcı olduğunu bir kez daha kanıtlıyor. Böyle büyüleyici doğa harikalarını keşfetmek için takipte kalın.